Amang parmusik nami, andorang so iuduti hami ulaon nami. Na marningot do hami antong, ndang tarulahon hami ulaon on ianggo so maralahon Amanta Debata. Alani, bahen ma jo alualu tu Amanta Debata. Mauliate ma pande nami. Nunga dialualuhon ho be tutu. Saonari pe antong, asa anggiat di angka natuatua ni huta, amanta raja, inanta soripada, ai tung dia adong di hahorangan nami mangkatahon hata nami, mangulahon ulaon nami maradophon raja ni hulahula nami. Bahen ma jo amang alualu tu natuatua ni huta. Mauliate ma tutu raja nami, raja pande nami. Di tingki on pe tutu, asa anggiat manumpak ma antong angka sahala di na mangulahon hami ulaon nami, di ompung nami naung parjolo mandidikhon hami, tarlumobi ma di boraspati ni tano on. Alualuhon damang. Mauliate ma tutu pande nami. Asa Sianjur mulamula, Sianjur simula tompa, mula ni halak marroha, mula ni halak marhata-hata. Gabe, gabe amang, gabe. Bahen ma di hami gondang mulamula. Las padomu gondang somba. Mauliate ma tutu pande nami, nunga dibahen ho be pangidoan nami. Di tingki on pe tutu, asa anggiat liat gabe, liat horas. Bahen ma di hami gondang liat. Pasahat damang ma. ma pande nami. Jadi andorang so huhatahon, parjolo ma jo tu hamuna amangboru nami. Adong do annon tingki di amangboru, pasahaton nami partingkian. Jadi songon i ma, asa anggiat jumpa di hami angka sada ni roha, jumpa di hami dos ni roha tu angka tingki na mangihut on na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di luat nami on. Alani i amang pande nami, baen ma jo di hami gondang siuk i. Asa masisiuk-siuk hami na marhahamaranggi. Sambung terus, sambung. Mauliate ma pande nami, nunga tung dibaen ho be pangidoan nami. Nunga marsisiuk-siukan be hami na marhahamaranggi. Ai tung dia adong angka na lobi hurang di hami na marhahamaranggi, asa anggiat ma i mapurpur tu alogo ma saluhutna i. Jumpa ma di hami antong angka na denggan tu angka tingki na mangihut on. Antong, hupasahat hami ma di hita na marhahamaranggi, asa tapasahat songon mementa tu anak dohot parumaen. Tu jolo hamu. Adong pandok ni na matua, dompak marmeme anak, dompak marbere boru. Alani i, baen ma amang pande nami gondang marmeme. Jadi, ala naung simpul do hita na marhahamaranggi. Di tingki on, hupasahat hami ma di hamu raja ni amangboru nami. Di hita saluhutna, tarlumobi di hamu hulahula nami, na digoro hamu hami pargellengonmuna. Hami nunga rade be dison, raja nami, boru, bere nang ibeberemuna. Jadi di joujoumuna hami pe tong do rinta do hami son saluhutna. Molo sian ombas on songon on ma nian rencana nami di hamu raja nami. Dison ma tortor nami, tortor somba nami, siutsiut nami maradophon hamu, jala dison ma nian berengon nami, paraman nami dohot inangposo nami nian manortor. Tarsongon i ma hurasa, raja nami. Gabe amangboru, berarti ro hamu marsomba, langsung ma jumpanganmuna paramanmuna, hira songon i? I do. Gabe amangboru, gabe. Sada roha. Jadi, nga rade hita, boru, bere, ibebere? Hah? Oke. Jadi, songon i ma di hamu pande nami. Hami naeng ro ma hami manortor dison boru manang pargellengon ni hulahula nami dison, naeng ro hami marsomba. Asa baen hamu ma jo amang gondang na tabona i ma baen hamu. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate. songon i somba-somba nami maradophon hamu, las ma rohamuna, mamasu-masu hami angka pargellengonmuna tu joloan ni ari on. Bah, pasidok-dok i ma, mauliate. Mauliate ma, andorang so hualusi hami amangboru. Di hita na marhahamaranggi, ala adong do dapot ison hira parsiminumta di lian angka amangborunta. Annon ma rap minum hita ate. Oke, gabe horas. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta na marlas ni roha. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami saluhutna. Nunga dipatuduhon hamu be tutu sombamuna tu hami hulahulamuna, molo pe holan tu pengantin baru dipasahat hamu. Asa sada do na silompa ganos, dua silompa puli. Tung sada pe na manjalo, saluhut do hami raja ni hulahulamuna na taruli. Alani i amangboru, anggiat ma tutu angka tingki na mangihut on, gabe ma angka na niula ni tanganmuna, sinur nang pinahanmuna. Asa didok na matua, husanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma na niula di hamu ma songon i nang di huta, mangomo ma antong di hamu angka partiga-tiga. Molo pe songon i hata manghalatehon di hamu, mauliate ma di raja ni amangboru. Mauliate, hulahula nami. Jala songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, angka hahaanggi saluhutna. Molo pe parjolo nangkin huhamauliatehon tu raja ni amangborunta. Di hita saluhutna na marhahamaranggi, pinompar ni Ompu i Toga Simamora, suang songon i nang di dongan samudar dohot dongan saparpadan nami Lumban Batu. Godang tutu dipasahat hamu songon na manumpahi anakta on. Anggiat ma tutu gabe na rumah tangga na bahagia ma angka tingki na mangihut, sipajoloonta ma on na gabe anak sipajoloonta ma antong angka tingki na mangihut on muse na laho ajar-ajaranta. Molo pe tung songon i na boi hubaen hami hata pangampuon sian bona hasuhuton. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, asa tampulan ni sibaganding di dolok ni pardingdingan. Horas ma hita na marhahamaranggi, ala hot do hita marsipairing-iringan. Antong, asa tabuat hatition na ma ate. Amang parmusik nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Tele do inna panatapan pangururan aek na tio. Baen di hami hasahatan las padomu sitio-tio. Horas, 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 horas. Jadi songon i ma, di hita na marhahamaranggi, rap manomu do hita di haroro ni hulahulanta, asa hugorahon hami raja ni hulahulanta. Ate, na marhahamaranggi. Jadi songon i ma di hamuna hulahula, hulahula ni ambangan, Sinulingga margana. Di tingki on pe raja nami, ro ma hamu, nunga rade be hami pargellengonmuna marga Purba. Pe tulang, parjolo hujouhon hami hulahula ni ambangan. Ndang na mangorui sangapmuna. Alai i dope na boi taulahon di tingki on. Molo pe di pudi ni uduran ni hulahula ni ambangan hamu tulang, las ma rohamuna. Suang songon i nang bona tulang nami, bona ni ari nami Saragi, bona ni tulang nami Saragi, suang songon i nang tulang rorobot nami Simarmata. Nunga rade hamu tulang. Jadi, mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami marga Purba, naung manjou hami hulahulamuna Sinulingga. Songon i ma di hita hasuhuton boru, hasuhuton parboru, marga Sinulingga margana. Ala nunga ro joujou ni raja ni pamoruonta, asa ro ma hita tuson. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompungta Sinulingga, Sitemporas Barus, sapordalan Ngalongalo, joujou ni pargellengonta marga Purba. Suang songon i ma dohot di boru nami saluhutna, bere dohot ibebere, sapardalan ma hita. Lumobi ma di sangap ni tulang nami, raja i Sidabutar. Suang songon i ma bona tulang nami raja i Ginting, bona ni ari nami raja i Tarigan, dohot tulang na robot nami, raja i marga Sijabat. Sapardalan ma hita, rap dohot dongan sahuta nami, asa sapardalan ma hita. Daong. Amangboru Raja Purba. Gabe, tulang, gabe. Marhitehite joujoumuna, udur jongjong hami dison hulahulamuna marga Sinulingga, suang songon i ma nang di hami angka na marhahamaranggi, na mardongan tubu rap dohot boru nami. Lumobi ma di sangap ni saluhutna sahulahulanta. Marhite naung ro do hulahula nami, hulahula ni ambangan. Suang songon i nang saluhut tulang nami. Tulang nami, bona tulang, dohot bona ni ari nami, suang songon i tulang rorobot nami. Baen ma jo gondang panomunomuanna i. ma roha ni daging. Gabe, gabe. Gabe ma jala horas di hamu. Tikar nama i pabolak. Pette jo tulang. Jolo huhatahon hami jo sai alusi raja i annon. Buti raja bolon. Gabe. Andorang so tapabulak tikar, hutarushon jo. Olo. Didok roha mangkatahatai hami na di ari-ari naung lewat do. Ni on helam on. Dohot parumaen nami, i ma borumu. Molo nunga sahat tulang i di pogu ni alamanta, jolo somba-sombaonta do da amang inna parumaen nami. Jadi didok roha nami sian marga Purba, patikkon hamu ma tulang parjongjong asa ro hami manomba. Alai molo pe tung tangan marsomba annon raja nami raja bolon, las roha ni badan, uli nang roha ni tondimu. Sidok boti hami raja bolon. Mauliate raja ni amangboru, hubuat hami dos ni roha. Gabe, gabe. Ndada holan hamu mangkatahatai di raja Purba tarsingot i. Gabe, gabe. Nunga denggan tahatai. Alai porlu papar baenon angka rencana, ate. Gabe, gabe. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Sinulingga Karo-karo margana. Lumobi ma di sangap ni saluhutna satulang nami, hula-hula nami saluhutna. Rap do angka boru, bere dohot ibebere nang dongan sahuta nami. Didok raja ni amangborunta on. Alai dibuat nasida siribur-ribur. Asa dibereng jo songon pangeol ni angka gontingta, gantengta, cantikta. Inna nasida jolo somba-sombaon nasida hita. Setuju ma hita disi? Anggo setuju do hita disi, unang mabuk annon manjama angka puro, dijama hian ma purona. Buat dos ni roha tu tulang Surbakti. Manomba raja ni hula-hula nami saluhutna, tarlumobi ma hula-hula na niambangan, baen jo na hinsa-hinsa nai raja bolon. Pargonsi nai. Langsung ma salona, tidak mau gue. Olo, langsung ma, langsung. Mauliate ma tulang, raja bolon di hamuna saluhutna hulahulanami. Molo pe tung songon i nangkaning dalan ni sombanami di helam nang dohot borumi ma parumaennami, suang songon i ma hami na marhahamaranggi. Raja bolon, ndang na tuisnami manang na holitnami. Tung i dope na boi tartu sombanami tu raja i. Molo pe tung songon i raja bolon, adong hata ni na matua na mandok, ndang suda pudung nang so sangkot palia, ndang suda uhum maradophon hamu hulahula nang pambahenan so sadia. Jadi molo pe tung songon i sombanami rajanami, las roha ni badan ma uli nang roha ni tondi ni raja i. Sidok boti hami raja bolon. Mauliate raja ni amangboru. Paima hualusi jo hamu. Hudok jo hatangku tu parmusik on. Parmusik, ro telepon sian Tonggak Paduahon tu au, ndang tarbege tu son musik i ninna. Olo, olo. Ala iu sombamuna tu hami saluhut raja ni hulahulamuna. Jala didokkon hamu ndang suda pudung nang so sangkot jadi palia, ndang suda adat do uhum, pambahenan ni tahan na so haria. Nunga las rohanami, raja ni amangboru. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, tu angka tingki na mangihuthon pinuntutan ni ulaonta. Sai dapotan ma hamu di angka las ni roha. Gabe ma tong angka na niulamu, sinur ma pinahan pahananmuna. Asa boi di angka tingki na mangihut, di angka ulaon las ni roha, dumenggan jala untama sian on, boi patupaonmuna maradophon hami hulahulamuna. Ala ni i, mauliate ma raja ni amangboru dohot di angka namborunami. Udut tusi ma. On ma ra tingkina ate. Gabe, gabe, gabe raja bolon. Songon na nidok ni halak Padang di pasisiran. Olo. Nionjar hambing, tinogu lombu. I do, i do, i do, hulahula. Jadi manang boha pe partingkian on ma ra. Ro ma hami mamoholi hamu raja ni amangborunami marga Purba. Suang songon i ma di helanami dohot di borunami, las tingkina ma on marmeme dohot mamohol nasida ate. I ma tutu, i ma tutu raja bolon. Alai catatan, songon na di Padang i do ompung ni si aha. Dionjar hambing, ditarik do lombu da. So tung ummetmet sian na tajalo, tapaulak dos roha. Nga sude be hita mandada puronta. So tung mabuk hita, tapinta ma gondangta. Antong dos ma roha, namboru na burju, pajolo ma jo. Rap do parumaenmi dohot helangku. Alai jongjong ma hamu sude, keluarga besar raja ni amangborunami marga Purba ate. Tarsongon on jo raja bolon. Dia adong sidohonon ni. Adong sidohononmuna. Molo hami sepakat do, habis pe taho. Olo, ai anggo on do bodo. Ai do roha, ala nga ro do angka pargellengonta marsomba tu hita saluhutna. Nang tu hami tulang. Hami pe tong do mauliatehonnami. Mauliate amangboru. Gabe, gabe. Di na ro hamu tutu marsomba jari sampulu, sahat tu na marbungabunga jari tangannami. Ba, pas ma songon nidokmuna nangkaning, ndang suda sangkot palia, ndang suda sangkot bulung, atik pe so sangkot palia, ndang suda adat dohot uhum, atik pe di pambahenan na so sadia. Tung hami pe annon, di na laho mamohol berenami. Ba molo tung songon i pe, na boi hubahen hami annon amangboru. Las ma roha ni badanmuna. Gabe, gabe. Asa sepakat ho dohot tulangta raja i Simarmata, hulahula. Gabe, gabe amang, gabe. Paima so hupohol hami amangborunami raja Purba. Humeme hami ianakhonnami asa saur matua. Hata na matua mandok Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen jo di hami gondang mulamula, padomu tu gondang somba. Mauliate ma parmusiknami. Gabe, gabe amang. Asa hupangido hami i mula ni gondangnami di pogu ni alaman ni amangborunami raja Purba on. Asa jumpang ma tong songon dok na matua, silamlam uruk-uruk, silamlam ni Aek Toba. Ulaon sadari on, dakdanak ndang adong marungut-ungut, saluhut na tua-tua marlas ni roha. On ma tingkina, ro ma hami antong laho manabei pamoruonnami raja Purba on, huhut ma hami disi na marmeme ianakhonnami. Baen tangkas musikna, Kasihnya Seperti Sungai. Langsung ke pohon. Gabe tu. Marhitehite naung singkop hami manortor dohot borunami, helanami, namborunami, keluarga besar Raja Purba di partingkian on. Natuatua do amang mandok, tinahu mual tio binahen tu pangugatan, baen di hami sitiotio, padao ma antong tu hasahatan. Horas! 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 Borunami, mamboan songon tudutudu ni sipanganon. Karoto subari badala, tambai hamu jo. Songon on na hupatupa hami maradophon raja i di tingki on, songon somba ni uhumnami. Baru parmusik on, tulang, ndang na mangulahon holit hami. Molo tung na mangholit pe hami, tarida ma na niholit, asa adong patupaonnami muse laho pasangaphon raja i tu angka tingki na mangihut. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Dolok ni Siambalo do hasonggopan ni leangleang. Horas ma hamu raja ni tulangnami, hulahulanami na manjalo, tu hipasna ma hami marga Purba. Emma tutu. Salam. Karoto subari badala le, langsung ma lehon hamu jo. Bari badala na ndang marisi dope. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di ulaonta di hatiha on, raja ni amangboru, Raja Purba. Gabe tulang. Lumobi ma tahe di borunami dohot helanami, dohot namborunami. Di ari na uli on, di ari na denggan on, di naung tajalo marhitehite hata ni Tuhan ruhutruhut ni parsaripeon di gellengta i, pajumpang do hita tong di pogu ni alamanmuna na marampang na marjuang on. Molo pe tung songon on angka amangboru namboru na boi tarpatupa hami, indahan las, dengke sahat, dengke tio, di atas ni pinggan na hot. Sahat ma angka las ni roha tu angka tingki na mangihut on. Jala las ma rohanta di angka na marhulahula boru. Dohononnami ma tong songon dok na matua. Sinsin do na tinopa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe sipanganon na boi hupatupa hami, sipanganonmuna angka amangboru namboru, Debata ma tong manggohi angka pasupasuna. Emma tutu. Rap manjalang hita na di jolonta be. Sibagindahan bari badalan, hurang dope. Boan hamu tuson, isi ma be hamu. Sibagindahan. Tanggo-tanggona godang isi ma. Mauliate ma di punguanta. Jadi dison di berenami ro do hami angka tulangmuna, nata pe adong piga pe ilalong so alana partingkian parkarejoan. Jadi dison dipasahat hami ma jolo songon dengke sahat, dengke sitio mata, dengke siudur-udur. Sahat ma tutu angka ulaonta di sadari on di bagasan angka na las ni roha, jala malo ma hamu angka berenami, tarlumobi angka bere baoa mangudur angka rumah tangga. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on boi dilugahon hamu solumuna tu tonga-tonga songon angka pangidoanmuna. Jadi on pe molo tung songon on pe na boi tarbaen hami songon pasahaton angka dengke sai Tuhanta na basa i ma na mandongani hita saluhutna. Tarlumobi ma hamu beremuna. Mauliate ma. Mauliate tulang. Hami tulangmuna, di naung hot ripe hamu marhite-hite di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon di bagasan sadari on. Jadi dison diboan hami do songon dengke sitio-tio, dengke saur, dengke sahat. Mardongan indahan las di atas ni pinggan na hot. Sai las ma roha ni badanmuna, sai hot ma di angka parbadananmuna, sai lam tu tiona ma tutu mual na naeng sitaheonmuna. Dohononnami ma songon nidok ni natua-tua, Pangururan do huta Naibaho, Balige huta ni panggabean. Horas ma hamu berenami dohot borunami na manjalo, suang songon i ma hami tulangmuna na mangalean. Emma tutu. Salam. Pasahat hami ma pangula ni huria, asa baen hamu. Ompung Doli. Suang songon i nang dongan sahutanami saluhutna. Papudi ma so. Dohot di na mangholongi hami. Molo pe songon i na boi hupatupa hami songon dalan ni parjumpanganta, na laho sihajahathononta. Dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa tintin na tinopa hodong las ni ruma. Tung otik so sadia na boi hupatupa hami na laho sihajahathononta di tingki on, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Piring. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami marga Purba, di na patupahon sira ni sipanganon. Hami pe tong raja ni amangboru, Molo pe tung songon i nuaeng na boi tarpatupa hami sipanganon, sipanganonmuna. Indahan las, dengke na mokmok, dengke sitiotio. Anggiat ma las roha ni daging, las roha ni tondimuna mangantusi panganon na patupa hami. Dohonon nami ma tong pahami. Debata ma tong manggohi pasupasuna. Ima tutu. Di hamu jo piring. Piring buat hamu jo tuson asa adong pangkeon nami. Godang karotas i pe taon angka ni. Ai dia. Olo, i dia amangboru nami. On ma jo lole. On ma jo parjolo. Ro jo hamu tuson boru nami dua halak. Di hamu jo karotas i deba. Amangboru nami dua halak, tuson jo hamu. Di hamu jo deba, piring pe taho, harotas panganan pe taho, baskom. Dipersatukan Tuhan kamu dari dua jadi satu, satu dalam rumah tangga, satu pula dalam kasih-Nya. Hiduplah rukun dalam damai, di dalam naungan kasih-Nya. Semoga selalu bahagia dalam rumah tangga yang baru, yang telah dipersatukan Tuhan jadi rumah tangga baru, tak gentar dan tak bersusah, karena Tuhan melindunginya. Hiduplah rukun dalam damai, di dalam naungan kasih-Nya. Semoga selalu bahagia dalam rumah tangga yang baru. Borhat ma ho boru na burju, tu sidongan magodangmu. Tinggal ma damang dainang, saut ma gabe jala horas ma. Borhat ma horas jala gabe, ho boru rap dohot rongkapmi. Tuhan Debata baen donganmu, mangula sude ulaonmi. Molo masa manang aha pe, arsak manang las ni roha, unang lomos, unang ganggu, ramotan ni Debata hamu. Borhat ma horas jala gabe, ho boru rap dohot rongkapmi. Tuhan Debata baen donganmu, mangula sude ulaonmi. Oke, annon sekalian ma do hatana ate. Masuk sian lingkungan, sian punguan ina ya, punguan ina. Punguan na boi diboto hami songon na mangkalashon di pesta pamasumasuon ni anak ni huria i. Tung na malo pe hami annon, manghabahenon ma hamu, i ma jo hata sian hami punguan ina, RT Tambayan. minta tolong jo ba di hamu jo sada nai pisomuna i. Ro huson piso ndang adong babana. Asi jo rohamuna bo, anggor husisintak na hatombak baru. Bereng jo amangboru piso pangkeonku. Ndang elong piso siagal. Di jo ba amangboru ba. Paloas ma hupangke i satu jabu nami. Nunga jalo lae. Ma. Ale nang bolongi da. Aboi. Oke, hurang balga. Hurang balga dope i. Aboi, aboi. Di dia nangkin donganmi na sada nai i? Hah? Bereng hamu ma jo panamboli sada, panamboli. Nomor 8 i. Pabola hamu ma jolo on asa paturun i. Sumbaban. Mauliate. Pos ni roha manang kesepakatanta di tonga-tonga ni huria i. Jala naung tapungka di angka parpunguanta, songon i sian lingkungan, lingkungan sada, songon i di hita punguan ama di laenami, songon i nang sian pangula ni huria. Ala sarampak parhalado do hita di joro ni Tuhan i. Sidohononnami, molo tung songon i pe di pamboannami atas nama lingkungan pengurus, songon i dohot punguan ama. Sian dos ni rohanta do i lae ito di na mamungka i, hita do na mangulahon, jala hita do na manjalo. Nunga sian dos ni rohanta i lae dohot hamu itonami. Jadi molo songon i pe nang ende puji-pujian na hupasahat hami, ende puji-pujian i ma dalannami martangiang tu Amanta Debata. Anggiat di ari na mangihut on ditambai sada ni roha di hita, di punguan ama, songon i dohot parhalado, songon i di lingkungan, songon i nang di tonga-tonga ni hurianta i atas nama huria. Anggiat ma. Tapaisa, tapaisa, tapaisa. hata sitio-tio. Biasa. Bastian na bujur ning hami. Age pe sehat-sehat hamu parjabuhon anak di rezekimu. Bage pe man sirjabu kempu. Kelengi uli nunsari, gabe banci artengah pegi, kade-kade sinterem banci dahindu. Aku pe lo kudang rana, bujur di sinambah ita. Saint Ovi sama orang tim Nurseri mengucapkan selamat menempuh hidup baru, Dek. Makin dekat rezeki kalian berdua, sehat-sehat, cepat jumpa momongan. Apa lagi ya? Sian dongan sapunguan ni ito nami on, punguan naposo na ro sian Jaltrak Dusun Opat. Di siala na marlas ni roha hita di tingki on, i ma di na nunga ojak parumatanggaon ni iboto nami dohot lae nami di ari na uli on. Songon i ma nang di ito nami dohot lae nami, selamat menempuh hidup baru ma di hamuna lae, selamat berbahagia. Sai anggiat ma tutu rumah tangga sitiruon hamu lae, rumah tangga na bahagia. Sai gabe ma tutu hamu maranak nang marboru tumpahan ni Tuhanta. Boan hamu hami lae ito di tamiangmuna, asa tumibu jumpa sirongkap ni tondi nami, asa lam marlas ni roha hita di joloan ni ari on. Ito, di haburjuonmi selama di punguanta sebagai pengurus, ndang tarbalos hami ito, sai Tuhanta ma na mambalos haburjuonmi da ito da. Dison adong dipatupa hami silua ni tangan nami songon kado. So tung dinilai hamu ito lae dohot keluarga saluhut isi ni kado on. Alai bereng hamu ma ito sada ni rohanta, haroro nami. Sai las ma roha ni daging nang tondimuna ito dohot lae dohot keluarga saluhut ate. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat hami. Asa dohonon nai ma songon hata ni na matua na mandokkon: Tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu ito, tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Asa horbo ma inna i jolo, padati ma inna i pudi. Horas ma hamu na parjolo, sai dapot rongkap ma hami angka na parpudi. I ma tutu. Nga? Jadi songon i ma jo songon hata na hupasahat hami, ditambai angka dongan pe dohot natuatua nami. Sahata ma, Amang. Tabereng tingki, sahata ma. Oke. Bujur ma mandum. Ni rohamuna jala tamba bilang-bilangmuna. Hami angka partiga-tiga dipapungu hami do tetapi baik na tamba bilang-bilang na songon dia pe tong do baen hami. Alai otik ndang pala siataonmuna, godang ndang pala sipujionmuna. Molo tung husira sai asin ma i tu sira, molo tung hugula sai manis ma i tu gula baenonmuna. Alai anggo pangidoan ni partiga-tiga, angka sendok dohot balanga do marpuntaga dibaen hami angka partiga-tiga. Molo tamba bilang-bilang ingkon ma sendok di antara balanga baenonmuna tulang da. Molo hurang sai kantongmi baen. Alai bahasa, boto hamu bahasa Batak, bahasa Indonesia pala buhai. Ima tutu. Songon i ma. Amang parmusik. Baen jo amang gondang na i, sai jalakhon hami jo, pengantin on do jalang hami jo. Mauliate ma di hamu amang partiga-tiga nami. Ima tutu. Songon i pe di hadiran nami, torop do piga na torop do hita. Dos ni roha i ma tapangkean on tu joloan on. Songon i pe annon di angka na sarta i pasahat hami tu hamuna. Las ma rohamuna manjalo, hita do mambaen angka na sarta. Gabe horas. Sai godang ora, sai Tuhanta manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Gabe jala horas. Baen hamu na sian Toba Baru. Toba Baru sebagai na tabentuk ari sarta i, nga diparade hami be sesuai dohot anggaran dasar. Gabe horas. Jadi ndang pola godang dohononku, alana cara singkat ma. Kami berdiri keluarga dari Arisan Toga Simamora, kan itu untuk menyampaikan anggaran dasar yang sudah kita buat di dalam arisan kita, sudah kita bentuk. Jadi bukan, nanti jangan dilihat dari besaran uangnya, tapi itu kesepakatan kita. Walaupun nanti sedikit. Satongkin nai ate sakramen pardongansaripeon i. Toto do mama hami man Tuhan Debata, jala ngarap-ngarap partindoan do nandang kempundua i, manjile parjabunna, dak bulan matawari aku, gulombe wari endar kete-kete toto do. Ibas wari-wari sipudi silewat, ialoken hami karna sinamot bas anak boruta Purba margana enda, bicara sekae pe terbahan hami, terbagikan hami karna tukur kempundua i, ya ula mora atendu, em kata hami, beberendu, ras bage pe kempundua rina. Pertama-tama pesoh man kalimbubuta Ginting margana tukur anakta i. Ya, taruhken do. Ga? Bereken taruhken do man, bereken Tarigan. Man kalimbubu Ginting, go Tarigan margana. Puang kalimbubu Barus margana. Jadi, bagem kalimbubu, sidorok terbahan hami, meriah laho ukur do. Em kata hami kerina anak boru do, Sinulingga margana, bujur. Jabas, sebenarna warenda, lobi kena kita kesehatan, ibas kejoah-joahan, ibas huta enda. Jenda man bandu kam, abang kami das kakak, silih kami. Sehat-sehat kam, jam lo pejabukan bere-bere kami. Kami kalimbubu do, toto kami, sehat kam duana, bage pe ras bere-bere kami, silang arjabu, gelah ia pe padas dan na jodoh. Bagem arah kami kalimbubu do. Bage pe bere-bere kami, man bere-bere kami singgo jabukan duana, jenda toto kami mamandu, sehat kam, cepat kam ras edat momongan, bagem ingin kami kalimbubu do. Kerina kam, kerina man anak boru kami, persada arih do, aing toto kami ras arah kalimbubu do, asal persada arih do, meriah ukur kami, aing pamindon kami, bujur. Bujur kalimbubu. Ibas lakon bebere kami Priska, sehat-sehat kam duana turangku ras Mamak Rija, pajabukan bebere kami e, cawir kam matua, bage pe bebere kami, sehat-sehat kam, cepat kam dat momongan, jege perjabundu pe sikaplah kulebe wari enda anakku. Kami pe bage ngen cabaci terbalaskan kami kalimbubundu singalo perkempun Tarigan margana, bujur. Jabukan anak, mejuah-juah man hita kerina, emang cakata kami marga Barus nari puang ni puang do. Bujur. Bujur. Kalimbubu kami, bas bangsa enda, tuhu-tuhu tudukan do kekelengan kami, kekelengan do man kami, terlebih-lebih man beberendu sijabukan bana. Ras sempatkan duka bere kata pasu-pasu, ras melaskan belas-belas si bohuli, ibas perjabun beberendu sijabukan bana bas bangsa enda. Ibas sede kalimbubu kami, lang asep kami melaskan kai pe. Taridah kekelengan do nanangi kami. Sajar toto kami man Debata kalimbubu kami bage pe puang. Mulih pe kari kam arah inganan na nari. Debata lah sinemani kam i pardalanan. Gelah banci kam mejuah-juah tu ingan do sekalak-sekalak. Sehat-sehat kam kalimbubu kami. Kam ingan pungguron kami. Umur ngenceng endang matua. Tapi lalap enda kami man siajar-ajarandu. Ula kam ngalah-ngalah ngajari kami kalimbubu kami. Em kata bas kami nari, beberendu bujur. Ya, kita ngangkat sekalian. Mejuah-juah hita karina. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parjumpanganta di ari na uli, di ari na denggan on, dahahang, ro hami anggim marga Sinulingga pasahathon sinamot na godang ni borunta i. Nunga hujalo hami antong sagodang-godangna sian raja ni pamoruonta marga Purba. Molo pe tung songon on na boi hupatupa hami dalannami manjumpangi ho, dahahang, las ma roham. Jalo ma sinamot ni borunta on, sisada boru ma hita, sisada hela di gellengta Raja Purba on. Mauliate ma, marjalangan hamu. Ya. Mauliate ma di hamuna anggi dolinami. Di naung ro tutu hamuna tu jolonami, i ma di na pasahathon sinamot na godang, sinamot ni borunta i. Ba mauliate ma tutu tu Tuhan, nunga dapot songon nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu inna, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu sinamot na godang. Ianggo tangiangnami, sai anggiat ma tu ari na mangihut on gabe-gabean ma borunta i huhut horas-horas. Ima tutu. Ba molo songon pandokmuna i nangkaning, hian pe molo hita tetap do na marhahaanggi. Ba mulai sian on, marhite naung pinasahatmu nangkaning di angka parjambaran tanggo-tanggo na godang, ba sai lam tu tanggona ma tutu di angka parhahaanggionta, jala molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Ima tutu. Molo hami di jolo, hamu ma tong di pudi. Ba mauliate ma di hamuna hahaangginami. Mauliate. Di hamuna berenami. Bere, didok na matua, jongjong jabu i, hot do i marbulang-bulang. Sian dia pe mangalap boru bere i, na tongtong do i boru ni tulang. Di bagasan tingki on tutu nunga mansai las rohanami, hami tulangmuna. Di naung mangalap boru ho, i ma borunami. Anggiat ma tutu di tangiangnami, na gabe rumah tangga na denggan ma ho, rumah tangga sitirion. Siboan las ni roha ma ho di tonga-tonga ni keluarga, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan i. Songon i ma hatangku tu ho bere. Alai molo tu ho boru, ai au ndang huboto marbahasa Karo, bahasa Indonesia pe marpasir-pasir do. Sitangkasna i ma ate, bahasa Batak i ma. Nunga iunduk ho jala dioloi ho hata ni berenami on, na gabe sinondukmu ma mulai di bagasan sadari on berenami on. Anggiat ma tutu tu ari angka na mangihut, sada ma hamu songon dai ni aek, unang mardua songon dai ni tuak. Alai atik boha boru, di pangalaho ni berenami marsogot haduan. Molo tung adong na gompang di pusu-pusu, solot di ate-atem, pangalaho na hurang denggan i. Di pangidoannami, unang parjolo ho ro tu bapa da mangalu-alu. Alai ro ma ho tu jolonami, asa hami mamodai berenami on. Antong, molo nunga sada rohamuna, dohononnami ma songon nidok ni natua-tua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, ba tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Ha, hita ma gondang asa marjalangan hita. Ai nama? Oh, ito. Ima di ho itongku. Di bagasan sadari on, di parsohot ni ianakkonmu, berenami, ima parumaenmu. Ba molo sidohononnami, otik do ito. Malo ma ho manganju parumaenmon. Togihon hu paradatan. Holan i do sidohononku ito. Jadi di hamu parmusiknami, baen ma jo gondang na hombar sitortoron nami. Mauliate ma nang di ulaonta sadari on. Paima so huhatahon hami hata pasupasuan, ito, hata na matua mandok, ndang piga sirungkas tumambor di bonana, ndang piga halak mangido na tama i sian Jahowa, dilehon Tuhan las ni rohana. Hutatap hami do saluhutna na masa di ho sadari on, jala tung holong do roha ni Debata maradophon ho ito. Dioloi Debata do pangidoanmu, saur matua ma ho. Ala ni las ni roham, suang ma nang hami ibotom, hulahulam, rap dohot edami. Pasahatonnami ma parhitean ni tangiangnami, parhitean ni pasupasunami di las ni roham on. Jala hubaen hami goarna on ulos pansamot. Manamot ma on di arta di ho. Manamot ma on di hajolmaon di ho. Jala manamot ma on di hagabeon tu angka tingki na mangihut da ito da. Marhite i dohononnami ma antong songon dok na matua, martantan ma baringin, marurat ma jabijabi, pir ma tondi madingin di ho ito, sai tumpahan ni ompunta mula jadi. Emma tutu tulang. Bintang na marumis, dolok na ombun na sumorop. Anak pe di ho annon ris, boru tong do ingkon torop. Sahat ma solu sahat tu bontean, bontean di Tigaras. Leleng ma ho rap dohot hami mangolu. Tongtong ma hita horas-horas. Emma tutu. Tambaanmu? Sada hata ma, angka anggingku. Sada hata nama. Pinta ma tulang, pinta ma tulang. Parmusik nami. Hah? Annon. Olo, hali angkon hamu ma sahali, sahali da. Parmusik nami. Asa hupeakhon hami ulos na ganjang sitorop rambu, ulos pansamot sian hami hulahula tu ibotonami manang namborunami on. Baen jo amang musikna, Kasihnya Seperti Sungai. Manang ahu malo ho mamillit i. Tangkas ma baen. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silas on, pasahatonku ma tu ho pinaribot. Oke. Senyum, senyum sikit. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata di partingkian on, di ari na uli, di ari na denggan on, nunga jumpang be las ni roha di hami angka natorasmu, sohot ho ito tu hela na pinillitmon, alai sidohononnami so ma ho sian haposoon, jala hot ma ho di hatuaon ate. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata di parsaripeonmuna on. Jadi ma hamu rumah tangga na denggan, rumah tangga sihalashonon, jala rumah tangga na mangkaholongi jala sihaholongan. Marhite i dohononnami ma songon dok na matua, tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru dolok ni Purbatua. Hatubuan ni anak hamu, hatubuan ni boru, jala angkupmuna ma antong saur matua. Emma tutu. Marhitehite las ni rohanami natorasmu, rap do angka ibotom dison borungku, hupatupa hami do ulosmuna rap do helangku. I ma ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma barita horas tangihononnami natorasmu tu angka tingki na mangihut di parrumatanggaonmu. Jala torop maribur ma pinomparmu da nang da, pinantikhon ma hujur di julu ni tapian, tu dia hamu mangalangka hamu padua, sai disi ma dapotan parsaulian. Napuran gatak tano rangging marsiranggongan. Molo pe padanta padaodao, anggo tondinta tongtong do marsigomgoman. Sahat ma solu sahat tu bontean, bontean ni Tigaras, leleng ma hamu rap dohot hami mangolu, tongtong ma hita horas-horas. Emma tutu. Baen jo amang musikna. Olo. Tor na hisai-hisai ba. Tong songon sinangkin da, tu dua lima. Rahasiaku, boru si cantik-cantikku, na basa. Nunga magodang ho, na ingkon muli nama ho, borungku. Tolu hali, tolu hali. Nuaeng pe inang, ai nunga ro be rongkapmi, helangki. Jumangka jala on, jangkon ma pasupasu ni na torop i. Pirmatori. Burju ma ho, borungku, pature siadopanmi. Sai unang lupa ho inang, manuhuk simatuami, asa tanda boru ni raja ho. Tubu ma laklak nang singkoru, dadi dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Tangiangki ma borungku, na mandongani ho di na dao. Marsiabinabina, marsianjuanjuan, dainang dohot helangki. Ya, baru main, baru main. Ban. Buat hamu mandar di helangta. Otik-otik baen hamu boras i, arga boras. Baen ho mangampehon. Jadi songon i ma di ho, hela, sian hami simatuamuna, baenonnami do mandar patomathon hajolmaonmuna. Mandar on na marlapatan, adat do on. Parrohahon hamu hatoroponnami hulahula. Parrohahon hamu sihuthon adat do hami angka hulahula. Jala ndang boi marsangap hami patupahon angka ulaon i, molo ndang jolma na pantun hamu selaku gellengnami paihutihuthon angka paradaton i. Hupatupa hami dison mandarmuna, marsangap ma ho hela, rap dohot hami di angka paradaton i. So tung pangkok ho ma tu tongatonga pe taho boi. Alai molo parmonangmonang do hamu parjuji, pangke hamu, alai anggo partalutalu do, lebih bagus itu juji berhenti. Baen endena. Ndang i poto on. Patuk hamu ma so poto hamu. Di paradaton i naung mardalan dua, onom nai ma sipatupaonnami. Gabe. Gabe onom nai. Jou ma raja ni amangboru. Buat hamu onom. Hodol. Ariaia las ni rohanta mangkaholongi gellengta on. Jumpang antong na talului, dapot na tajalahi, mardomu hita di bagasan las ni roha ulaon sadari on. Dohononnami ma di hamu raja ni amangborunami dohot namborunami songon dohot na matua. Na nian do pagabe, na tinabotaboan. Arimuna do tongtong gabe, asal ma hot hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Ampehon. Laseh hujai. Oh. Lebih. Adi lebih ia loben nai. Nga? Pasahat. Ulala songon i ma. Taparade ma. Buat kalian berdua, selamat membuka lembaran baru. Jadilah rumah tangga yang baik di mata keluarga, yang baik di mata masyarakat, terlebih di mata Tuhan. Sehat-sehat kalian berdua. Jangan lupa, selesai acara ini, atur kalian waktu kalian, jarah kalian ke Beranti. Karena itu yang kalian bilang sama kami kemarin. Kami tunggu kedatangan kalian. Sehat-sehat kita semua. Terima kasih. Baik, Mak, kita. Kamu sini. Awas, awas. Horas. Horas. Oke, uduti ma. Sian Simalohon ma nangkin. Olo, olo, raja nami. Jadi, Allah yang Maha Kuasa, sebab hingga pada saat sore hari ini tetap kita diberikan kesehatan untuk menghadiri karena pesta peradatan boru kami dan juga hela kami. Pada hari ini, tanggal 4, hari Kamis, tahun 2025, bulan 9. Pertama-tama, aku mengucapkan kepada adik kami, Bapak Rija dan Mama Rija, selamat kam duana, adekku. Pajabuhon anakta i. Arhendongku pudi sehat hamu duana, dedekku. Murah rejekindu. Kai pe suan-suanan dung kena harga, dekku. Ulang hamu magin-magin. Ulang las ukurndu. Anakta i anggo jabu, anggo jumpa ate nangenna. Nah, enda mandu adik kami duana. Man boru kami, bage pe hela kami, anakku. Hari ini kam telah resmi dalam membentuk rumah tangga yang baru. Di dalam membentuk rumah tangga yang baru ini, Mak Ngah selalu bilang, walaupun bere-bere Mak Ngah yang rumah tangga, ini yang Mak Ngah bilang, jatuh cinta itu gampang. Nah, ini camkan ya, anakku. Jatuh cinta itu gampang. Mempertahankan itu yang sulit. Mempertahankan itu yang sulit, anakku. Jadi, Mak Ngah mohon, janganlah engkau berputus asa untuk membina rumah tanggamu yang baru ini. Sebab kerikil-kerikil ataupun rintangan-rintangan mungkin pada saat ini atau besok atau lusa mulai datang bertubi-tubi. Dengan demikian, andalkan Tuhan, anakku, di dalam rumah tanggamu nanti sampai selama-lamanya. Tidak ada perceraian bagi kita orang Kristen selain kematian, ya, anakku. Hami pasahathon parhitean ni pasu-pasu tu boru nami dohot hela nami. Sinulingga i si Raja Oloan do i. Baen ma endena si Raja Oloan i. Jadi, perpulungan si meriah ukur, si pertama sikatakan bujur ma tu Tuhanta, sebab seh umpasa enda iberekan Debata nunga kita kesehatan, janah acaranta mudah-mudahan lancar nunga sadung. Amin. Man kam turang, silih, anggo silih mungkin, bersah mungkin. Selamat menempuh hidup baru man kam duana. Sangap cari kam duana, sehat-sehat, seh sura-surandu duana. Jumpa bulan ras matawari. Ulang kam rubat-rubat duana. Baci rubat, ulang mentan. Hubege kenca pagi, adekku e ngadu mentan Purba mergana, jam 12 berngi telepon aku, jam 12 berngi aku seh. Man kam pe turang, perban kelleng ate dung nanan Purba mergana maka anggit kam bana, mungkin. Kelleng ia rasa lalap turang. Kellengi ka berundu Purba, beru Purba. Kellengi bibikndu, bibikta Surbakti, beru Surbakti. Gua bagi kam perkelleng man bapak ras mama. Bage pe man kami turangdu ras seninandu. Menggo turang, bage pe kam silih, perban kelleng ate dung nandangi turang kami e, maka legindu ia, maka ampoindu ia. Bagi perkelleng do e nandangi bibik ras turang do e lah, kelleng do man turang kami e. Ngerana dengar kam. Buat abang dan kakak. Jangan nangis, jangan nangis, Pariban. Rusak nanti makeup. Selamat menempuh hidup baru buat kalian berdua. Bahagia selalu, lancar rezeki kalian, harapan-harapan kalian ke depannya semoga tercapai. Katanya, salah satu tujuan membangun rumah tangga adalah membangun sebuah kebahagiaan. Tidak peduli dengan cerita orang di luar sana, Kak, Bang, yang gagal dalam membangun rumah tangganya yang bahagia, tapi kalian harus berhasil dalam hal itu. Hanya itu yang ingin kami dengar, kalian sehat-sehat, bahagia selalu. Jadi Kak, Bang, di sini adalah yang mau kami sampaikan ke kakak kami ini. Walaupun tidak seberapa, tapi semoga kamu, Kak, bahagia menerima ini. Sehat-sehat kamu memakainya ya, Kak. Iya, Dek. Bereken ros dompet na i, Min, adi laki ni pasangken. Oh, karena tak. Enggau? Enggau? Ya, jenda kam, dohori bapak du. Oh. Tu hita na marhahamaranggi na mardongan tubu pomparan ni ompungta saluhutna. Molo sinangkin keluarga i dope. Hita pe nian tong do keluarga i. Ndang i? Jadi manang boha pe sabarisan ma hita. Nami nunga tung tangkas be hubereng hami dos ni rohamu dipalumahon Debata di hamuna angka las ni roha i. Jala hami saluhutna natorasmu bereng ma torokna. Hela dohot borungku na mangkaholongi hamu. So tung dibaen hamu holon barita na so denggan sitangihonon nami, barita las ni roha ma da. Jala aha pe na masa di keluarganta on, tong ma ingkon na rap hamu rap dohot hami ate. Jadi dison hupasahat hami ma parhitean ni tangiang dohot pasupasu nami tu hamuna, i ma ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe, jala tolap maribur ma pomparanmuna ate. Tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru dolok ni Purbatua, hatubuan ni anak hamu, hatubuan ni boru, angkupmuna saur matua, musiknya kasihnya seperti sungai. Oh, iya do. Oke. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di ham, ula ham sakit. Mameriah ukurta bagenda, terem kita sipulung. Jadi Tuhan pe mereken gogeh ma ham, tambah-tambah rezekindu. Sai pe lam manukurunken. Sering kerina. Macam nga ulahna. Debata lah endesken hai siguluk ukurta. Iya da ya. Jadi sama adik kami Angel, Angel Priska. Priska. Sehat kam, Dek, ya. Sehati kalian. Jangan berkelahi, Dek. Biar sehat mamak kita, bapak kita. Sakit loh, gak punya mamak sama bapak. Jadi kalau kalian berkelahi nanti tambah banyak pikiran mamak kita. Gitu juga semua tua kita, Dek. Harus dihargain guru kita. Pokoknya kalian bersatu. Serahkan sama Tuhan. Damainya semuanya dibikin Tuhan. Kalau menempuh hidup baru dibilang semua serba baru ya, suasana baru. Jadi untuk kakak juga ya, sehat-sehat ya kakak sama abang. Semoga perjabun kakak diberkati Tuhan. Apapun masalah, tantangan dalam hidup kakak, serahkan semua dalam Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke. Sahali na parmusik nami. Kalaguna. Naha pe boi do. Oh, Sitalasari, ima ba Sitalasari. Jadi nangkin nunga godang hata, angka pasupasu, angka hata sipaingot na dipasahat angka raja ni hulahula dohot na sian bagas joro na dipasahat imamta nangkin. I ma pe on hamu, ndang adong na tammat di parrumatanggaon on. Sudena sude ingkon belajar do. Alani i, patuduhon ma holongmu hamu na dua, tunjukkanlah dan selalulah berusaha menunjukkan dan membahagiakan pasanganmu. Asa dapot tutu angka na pinarsangkap ni rohamuna, dapot songon hata ni natuatua na mandokkon, tubuan laklak ninna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma antong hamu tubuan boru, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa arirang do inna, di ginjang do arirang, di toru do antong anggo panggonggonan. Parsaripeonmuna ma tung na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Asa tinahu aek sian Nangka baen paridian. Asa tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat tinogu tu bontean, tongon di rondang ni bulan. Asa dung sahat annon husahat hami songon silas ni rohanami, i ma ulos tanggo rambu tu hamu na dua, sahat ma leleng hamu mangolu, sahat ma tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma antong diramoti Tuhan. Emma tutu. Na boi pasahat hami, pasahat hami ma tu hamu hulahulanami. Na manjalo pamasumasuon pardongan parsaripeon, i ma berenami dohot marga si Purba, si Dipa. Hugoari ma jolo ate. Jadi nangkin nunga godang tutu di angka hata na uli, hata na denggan, tarlobi ma nangkin naung dipasahat sian pastor. Jala tangkas ma tutu nangkin didok, apa yang sudah dipersatukan di dalam nama Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. I ma jolo jama hamu di dalam mangarungi kehidupan on. Jadi on pe sian hami, sian angka tulang, tong do marpangidoan tu Tuhan i. Asa dilehon ma tetap hamu di bagasan rumah tanggamuna sada ni roha. Molo tung adong angka persoalan na di bagasmuna, unang jolo tu simatuamuna. Alai tu tulang ma langsung. Tarlobi ma ho Priska da. Memang nata pe ndang hea itelpon ho tulang, tetap do tulang ro. I ma holong ni tulang tu ho. Mengkel jolo, unang jolo gabe aha tong. Ndang boi stres. Jadi sian nantulang pe nangkin mandok, nata pe adong ulaon di Jambi, alai tetap do dibaen hami partingkian. Anak-anak, sogot langsung do au berangkat. Ate? Jadi on pangidoan nami, tamiang ma i, sai hatop ma hamu dapot angka pangidoan, songon pangidoan angka na berumah tangga. Songon hata ni natuatua na mandok, tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok Purbatua. Sai tubuan anak ma tubuan boru, donganmu sai matua. Emma tutu. Sai sahat ni solu ma sahat tu tigar, sai sahat ma hita leleng mangolu, sai dapotan angka horas-horas. Emma tutu. Amang tua nami, amang uda nami. Sidohonon nami, semoga ma rumah tangga na denggan hamu, rumah tangga na bahagia. Manang aha pe diula hamu di ari marsogot, manang di huta on, manang na tu dia pe pangidoan ni rohamuna, tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Dison adong hupatupa hami di pomparan ni ompung i, si Butar Raja dohot si Lae Sabungan dison. Songon ulos on, parhitean ma on di hita di parsolhoton di na marhulahula boru. Songon hata ni na matua na mandok, asa sahat solu, sahat tu bontean, tu Tigaras. Nunga sahat dibaen hamu songon ulaonmuna tu hami hulahulamuna, tongtong ma hamu sahat gabean. Songon i ma do hami tulangmuna, horas-horas sidok boti ma hami, mauliate ma. Emma tutu. Hata i hata tambahan, parsidoli. Perjuangkan dan pertahankan segala berkat yang diberikan oleh Tuhan melalui gereja, dan demikian juga dari seluruh keluarga. Kiranya nanti Tuhan memberkati kalian berdua. Apa yang kalian inginkan, apa yang kalian cita-citakan, semoga tercapai berkat dari Yesus. Manguduti, bere, sian hami na sauduran, saluhutna tulang, lumobi sian tulang Sijabat. Adong hupatupa hami ulos na ganjang sitorop rambu. Pintapinta nami do i tu Amanta Debata, asa maminta i ganjang ni umur di hamu bere, maminta i torop ni pomparan. Nami, amang na malo nami. Asa adong barita na uli, barita na denggan laos sipabotohon nami tu lambung dohot tu jambing, tarlobi ma tu huta. Baen damang ma musikna, laguna, songon lagu sian huta nami, Perahu Cinta. Oh. Laos madomu dohot Si Kacang Kuru. Oh, baen, baen, Perahu Cinta. Oke. nampudung, nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum raja bolon, molo pe baenan ni tangan na hurang sadia. Mangelek hami, asa denggan ma jo parjongjongmu. Anggiat tu angka tingki na mangihut, lam marganda di hami angka pansarian, ganjang umurnami marhitehite angka tangiangmu. Padenggan hamu ma jo angka rajanami parjongjongmu. Ari na tiur on, gok situtu las ni rohanami maradophon angka datulang dohot nantulang angka na burju on. Panuhulan ni angka pasupasu dohot tangiang on di hami gellengna tu angka tingki na mangihut. Baen jo amang gondang somba. Asa husomba hami jo saluhutna raja ni hulahulanami on. Tangkas ba nama dohot hamu da, Pak. Hamu jolo, hamu jolo. Anak parjolo. Tulang. Antong amangboru na basa dohonon nami songon mambalosi di angka pambahenanmuna. Asa siganda sigandua ma i antong urat ni podompodom. Na pinasahatmuna tu hami raja ni hulahulamuna, na sada ma i antong gabe dua, alai ditumpak Tuhan ma antong di hamu di ari marsogot, na tolu ma i gabe tolu. Songon i ma amangboru sidohonon nami. Ba amangboru, nga boi hujalo hami hasahatanna i. Jalo ma tulang. Amang pande nami. Didok na matua, tinahu mual tio binahen tu pahungatan laho parondaman ni boras. Baen di hami gondang sitiotio, dapothon hasahatan asa luhut hami mandok hata horas. Baen amang pande nami. Horas. Bona tulang nami Saragi, bona ni ari nami Saragi. Suang songon i nang tulang rorobot nami Simarmata. Ro ma hamu raja ni tulang, jala tapasingkop di angka ulaonta. Hulahula na marhahamaranggi nangkin nga dijou ho? Hulahula na marhahamaranggi? Hulahula sahali on tulang. Gabe, las ma rohamuna, permisi jo. Olo, gabe, gabe amangboru. Olo. Jadi parjolo mauliate ma di Debata. Saluhut denggan ni basana di parpunguanta di ombas on, i ma ulaon las ni roha. Di ito nami, dison ro do hami bona tulang marga Saragi. I ma marhite boaboa gokhonmuna na tubu angka las ni roha di pangoli ni santabi pahompu nami. Jadi molo tung pe songon on nangkining haroro nami, alana kebetulan angka hahaanggingku na porlu do inna ulaonna. I do so mulak halak i, parmisi halak i ala situasi. Alai parrohahon tu ho, i do sidohononku tu ho nantulang, ito sahali on. Sasintongna adong hurangna nangkin saotik, alai hurang otik do. Aha do jambarta inna? Ia timai lebe ningku. Alana molo adat na di hita nian, ala dengke do dijalo hamu, baenonmu do pasangapna hian. Alai hupaima, aek na sian ulu mulak annon ibaen pasangaphon hulahula i. Inna rohangku, ndang pala hutunggu. Bojor. Turang kami lebe selamat mengkang turang ibas pecabukan bebere kami. Sabar kam ngajar-ngajari bebere kami turang. Sabar kam pagi tua. Sehat-sehat kam. Tambah rezeki do. Jadi aku bae merana sitik bebereku. Kam bebere bagi kata pesangai. Adir jabu ate indu bebere. Jabu la main-main. Tutus ate indu. Silagi anak kami ani. Maka mengkam bebere kami dipa. Tutus ate indu jabu bebere. Kelengi du pagi. Anak kami Ebrus Nulingga tapi Ebrus Rubakti. Oi ma. Jumpa kam bulan ras matawari. Sehat-sehat kam. Tutus indu pagi mencari. Telah baji kami dahindu kina mamandu. Aku telah bilang ngerana, sebenarnya bujur. Bujur ma. Mami, bikin kami suara andu, Mami. Sehat kam. Jumpa anak dua ini. Jarang kuidah babe dipa rumah mamana. Kerjana. Tuhu-tuhu lah kam berubah anakku. Ola ma tudi kami kam berubah ras anak kami dipa. Jadi mauliate ma tutu di hamuna iboto nami. Dison molo tung pe saparjongjong hami nangkaning dohot di angka hulahulamuna. Tong ma di dos ni rohanta do i. Ya, betul. Jadi, molo tung pe torop so piga annon hami sian horong ni ibotom dison, ba di sada ni rohanami ma bereng da ito da. Ai anggo nangkaning parmasuk nami songon na torop do, alai anggo dung sonari, godang na mulak. Jadi ba las ma rohamuna ito da. Jadi dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua, ala huboan hami son ulos torop rambu, sai matorop maribur ma di angka pomparanmuna, tarlumobi ma di anakmu berenami dohot di borunami. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua, tintin na tinopa, golang pangarahutna. Tung tipis pe annon ulos na boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Ba didok roha huparmusik nami. Songon i nama ate. Alai didok roha hamu ma parjolo, baru pe hu hami annon. Di ulaon ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan. Ito bere, sangap ho ma parhajabuan pahompu nami on. Ahu ma ito ni omakmu. Anggo mangolu na boru on, ito, holong hian do rohana mamereng ahu. Jadi ito ma parhajabuan pahompu on, las rohanami. Jadi songon hata ni natuatua do dohononku ito, amporik ma inna sitapitapi, marleangleang di Tao Toba. Tung pe hamu di pangarantoan on, tong do hamu hot di adat Toba. Ima tutu tulang. Jadi molo hami sian tulangmu bere, na sangat las rohanami mamereng, apalagi molo ro tuson pahompu on, hormat do tu ahu. Ima molo iajari denggan, ompung inna do di pahompu ahu. Jadi ima ito, las ma roha. Nga tamba bilangbilangta. Ai songon i ma hata na jempek hudokkon ito. Mauliate ma jo ito, ito. Jadi tu pahompu Sidipa, hita rap do molo songon ahu jumpa hita, mangkatai hita ompung. Mangkatai do hita sering. Jadi ahu ndang pola godang dohononku. Unang nangkin didokkon pastor hata na uli na denggan. Ihuthon ma i denggan. Anggo poda nangkin magodang ra jalo ho. Mulai sian na tongarian nangkin sampe sonari, ulala ndang tartimang sude i. Ima pahusorhusor di bagas roham, padenggan-denggan di bagas roham, pahompu dohot pahompu boru. Jadi dohononku ma hata ni situatua, hata Karo ma hudok ate. Gabe tulang. Kitik sibuah lada, belangan bulung lasuna. Sitik dia ompung rana, pasupasuna simbelinna. Rirang-rirang gumpari, enda rirang ruah-ruah. Ardemu sirang dia kita kadi, rumah. Bas ingan dainduena. Sirang ma juah-juah. Bujur. Bujur ma. Mi. Asa hupasahat hami angka parhitean ni pasupasu, baen ma musik na hombar tusi. Huangkat anggo tahindu uga latih na memperjuangkan tahindu i. Jadi basienda nindo hami, sikelengkelengen hamu bagi duana, ahu lam hamu rubat-rubat. Mangkalatih pe angka mamakndu i malem karina anakku. Panjang umurna, malem aja i tanggeluhkon geluhta. Me bagai dipa. Jadi, hamu pe anak hami, boru Karo. Ulang hamu mandung. Anggo jabu anak dua inakku. Hamu pe meriah hubege ikam, sehat mejuah-juah dalani keguluhanndu. Hami pe malem ate hami, mantap sa lit keriahan di bagas hami. Hami pe malem ate hami, anakku, murjabu kempu i, bagi dalan tangajar-ngajari saklak ia pe, botoh mangoli dalan perjabunna. Aku pe sibaremku agak bisa terbelaskan aku. Bukan ku deba. Kamu gandung, Mami. Nandulina. Mananak daerah sekupu dai teman. Ina kakak aku belu teman senina. Ngarak-ngarak pertendindu lah. Sawir pagi perjabun kempunta i, malem ate hami natap-natap, teman. Ola kamar mora-mora. Tagein sabelungku teman senina. Ngarak-ngarak pertendindu. Aku pe sibarem ngerana. Bujur, mejuah-juah hita. Bujur. Baru Bang Dep, bagaimana kakak? Aku betul hatiku. Kamu mengandung anakku. Jambun do, Bang. Jumpa kapan ada lagi harus di Bang. Baru. Kelengi do lah pagi kakak. Pagi pe mami terus mama. Lah kakak pe pagi kelengi na mama pagi pergi sama mama ta, Bang. Gue deh, gue. Ingat udah mama, Bang. Iya, pe aku sekarang anakku. Lama teridak kenar. Lar bapakku, anakku itu ngurusin bapakku. Lakin trida, ling kamen terem jenda bapandu. Ula kambia. Mama si Bang di. Oe. Ling kami jenda bapandu. Nako, go, ula kam ngandung. Katakan bujur kita man Debata. Terem deng kami jenda bapandu. Kepenan mama, selamat ma, hutaruhkan doa, Bang, sabana si baru. Usa sura-sura tu Bang Dipa. Sada sa, lagi apa sekala mama tei. Gua ngasih-ngasukna. Pala-palaina Bang Dip. Sehat kam ma, panjang umurndu. Sawer kam ma tua, ula kam sakit-sakit mamakku. Kelang hatiku. Kam ngandung kerina anakku. Go terilu kami kerina bapandu e. Peman mama ras nami kerina. Bujur ma anggo sampat indu mamakku e ma. Totoken do babarendu e ma gelah lampas tamat. Gelah mista dahin ma. Gelah banci ku balas kerina singgu berkene man mamakku e ma. Bona gonggong. Aku pe labo tolu gedang sanggerana bujur. Bujur nangko bujur. Go. Jadi, amang pande nami. Dison naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami, anggiat manangi Amanta Debata, di tangiang sude angka pangidoan, baen ma musik na hombar tusi amang. Pasupasu hami, o Tuhan, sai usahon damemi, sai ampehon tanganmi, Tuhan, lehon Patuduk hamu be tutu holongmuna di hami pargellengmuna marga Purba on. Molo huihuthon hami do tulang, di hansit ni anakkonnami on, di na ro hu bagasnami, jala hujangkon hami do, jala siap do hami mangulahon ulaon on. Alai marhite tangiangmuna i tulang na burju, tartupa do ulaon i di bagasan las ni roha. Anggiat ma tutu asa marhite tangiangmuna, tu angka tingki na mangihut on, boi huajari hami anakkonnami on songon na di bagas rohamuna i. Gabe sioloi poda ma on, gabe sioloi ajar di luatta on, tarlumobi ma di parbulanonmuna on. Songon i ma songon hata sidohononnami tulangnami, bona tulangnami, bona ni ari, tarlumobi ma tulang rorobotnami. Songon i ma nang di hamu tulang, tulangnami Surbakti margana. Didok tulang i nangkining, ndang adong dope sisongon on na borhat sian jabu ni tulangna. Terjadi ma tulang na burju, nantulang na lagu. Di adatta sadari on, di keluarganta on, on ma na nidokna ndang hadupang amak rere. Molo di halak Toba tulang, ama do tulang, anak do anggo ibebere i. Pos rohanami tulang na burju, nantulang, marhite ulaonta sadari on, di na borhat sian tonga ni bagasmuna, sian pogu ni alaman ni nantulang on, ianakkonnami on. Jumpang ma angka ni jalahanna, dapot ma ni ulaonna tulangku, martangiang hamu, anggiat boi huajari anakkon, gabe mangalului di angka hami na mardongan tubu di huta on, tu angka tingki na mangihut. Molo pe songon i, songon hata pangampuon, boi pangido hami, molo pe tulang naeng ro hami marsomba hu jolomuna, naeng pasahathon angka silas ni rohanami di tingki on tulang, atur tulang i ma parjongjong ni tulang i. Parjolo ma tulang. Dung puas baen antong siboru Bakkara, nunga puas baen ni roha ni tulangnami saluhutna. Sai ma antong angka saudara mara, sahat ma tu hami angka pasupasu. Di tingki on, di naung laho borhat ma hami marsomba hu adopan ni rajanami, tulangnami, ompungnami, baen ma amang musik na boi sitortorannami. hita ni ulaon on, dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua. Di dolok parbuluan dua, di taruhon parbangkalan. Sai jumpang ma na niluanmuna, dapot ma na jinalahan. Ima tutu. Pansur ni adian nangka, lambok baen paridian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dijalo ho pasupasu pardongan saripeon i. Sahat ma tong angka hamu gabean, huhut ma horas-horas. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, amangboru. Mauliate ma, tulang. Tu hasahatan na hulala. O, i dope. Berenami dohot borunami. Gabe, tulang, gabe. Dison na gabe pangarahut ni badan, pangarahut ni angka tondi na naeng sipasahatonnami, na gabe panimpuli sian hami tulang. Dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua. Asa harbangan ma tu huta, balatuk ma i dalan tu jabu. Sude pasupasu ni hamu angka hulahula, tarlumobi ma di hami tulangmuna. Ompa hamu ma i martonga ni jabu. Ima tutu. Jadi, hupamintaan ma ate. Songon i ma di hamu parmusiknami. Ala naeng boanonnami martonga ni bagas berenami dohot borunami. Baen hamu ma amang pandenami, gondang sitortorannami na hombar tusi. Oke. I nama santulang, utusan nama. Oke, mauliate. Jadi di hita na marhahamaranggi. Ijuhon hami ma saonari hamu rajanami. Asa tasingkopi ulaonta on raja bolon. Simatuanami. Ai pe na maila do hamu parhelahon hami songon dia do. Unang ogapi simatuanta i. Ro ma hita tuson. Tapahundul ma. Tapahundul, tapahundul. Dison ma hita na marhahamaranggi, ala naung tagora do raja ni hulahulanta. Annon pe ito i.